Aduh. Apa, Kak? Lapar. Sama aku juga. Wajar lah bulan puasa. Oh iya. Iya bener pula. Kak juga, Kak. Udah itu, Kak. Wah. Alangkah gendut. Cak daging gelondongan. Aku ragu, Kak, men dia kagek puasa. Ah, dah kan lah, yang cak itu tuh paling lamo 5 menit. Tahan puasa. Jam 12 lah batal. Masih mending jam 12, jam 9 kalau. A few moments later. Nyingok itu. चलते चलते यूं ही रुक जाता हूँ मैं, बैठे बैठे। Kurus teceking, baru puasa 2 hari. Lah teceking mak itu. Dia tu kurang gizi, Kak. Di dalam bulan puasa ini, hendaknya kita saling menghormati sesama umat, beribadah dengan khusyuk, dan menjalankan ibadah-ibadah lainnya dengan perasaan hati yang suci dan bersih.